Tere, mina olen Heli Künnapas ja räägin taas kord sellest, kuidas mul on plaanis teenida 30 000 eurot. See on siis minu isiklik väljakutse, mida ma alustasin selle aasta kevadel ja plaan oli kooliaasta alguseks saada kokku 30 000 eurot. Nüüd hakkame siis pihta ausast ülestunnistusest, et ilmselt tundub, et see eesmärk ei täitu. Ma olen nüüd iga kuu annud aru enda tegemistest ka nipiraamatus. Nii. Ja selle kuu nipiraamatus on siis kokkuvõttena kirjas, et nende 4 kuu jooksul, mis see väljakutse on käinud, on mul õnnestunud selle väljakutse raames kõrvale panna 5000 eurot või õigemini 5033,22 eurot. See on siis mitte kogu teenistus, vaid see on see, mis nende sammudega ma olen teinud, mis ma siin selle väljakutse raames olen siis teinud. Nüüd. Ühelt poolt võib öelda, et see pole nii-öelda õnnestunud, aga teiselt poolt ma tean ise, kui kaugele ma olen nagu jõudnud sellest kohast, kus ma 4 kuud tagasi olin ja kui paljud asjad on käimas, nii et endal on tunne väga hea. Ja see on ka see, miks ma nüüd taas teiega oma mõtteid jagan, sest siia on ka pikk paus tulnud. Ma olen kirjutanud küll nipiraamatus iga kuu, aga sest pikemat ülevaadet nagu polegi olnud. Aga täna on mul suur ja tähtis soovitus, mis mind on viimase 2-3 nädala jooksul nii tohutult aidanud ja edasi lükkanud, et ma tahan, et sa saaks sama soovituse. Ja see, mis ma olen siis teinud ja soovitus sulle, võtta endale inimesest nõustaja. See inimesest ei tähenda siis seda, et ta on nagu mõned halvad ja mõned head valikud inimeste puhul, vaid seda, et mina olen ka hästi olnud lugemise usku, vaadanud küll koolitusi ja erinevaid podcaste kuulanud, aga nüüd jõudsin ma nii kaugele, et ma sain päriselt raha teemal kokku elusa inimesega, kes mind siis nõustas. Ja see inimene oli otse loomulikult Kristi Saare. Ma sain Kristiga nagu asjadega nii-öelda sinna maale, et me kokku saime sellepärast, et alustuseks muidugi ma jälgin Kristi Instagrami storiesid igapäevaselt juba pikka aja jooksul ja siis ma kandideerisin ta assistendiks. Ja minu kandideerimisavaldusele tuli Kristilt vastus, et muidu tore küll, aga tead, sa peaksid neid asju tegema enda firmas. No, ma siis istusin ja mõtlesin, et kuule, kui ma oskaks, ma oleks ta ammu juba teinud enda firmas. Ja siis tuligi järgmine arusaamine, et ma peaksin minema Kristi juurde nõustamisele. Sain, ma arvan, et päris kiiresti aja, ei pidanud sügiseni ootama. Ja see veidi rohkem kui tund aega oli vist nagu kõige tähtsam muudatus minu mõtlemises, mis on olnud ma ei tea mis aja jooksul. See oli lihtsalt, ma istusin selle aja seal ja ma põhimõtteliselt kirjutasin terve aeg. Ma tean, muidu peaksid küsimused olema näiteks jooksul kohtumisel, aga kui Kristi minu käest küsis lõpuks, et kuule, et kas sul küsimusi ka on, siis mul oli mingi 4-5 lehekülge juba täis kirjutatud igasuguseid uusi mõtteid ja me mõlemad saime aru, et mul on tegevusi siin küll juba, et ei ole nagu mingiteks küsimusteks rohkem vajadustki, sest lihtsalt ma juba teadsin, mis ma tegema hakkan. Ja see inimesest nõustaja, et see oligi minu jaoks nagu kogemus, et tegelikult Kristi ei rääkinud mulle väga palju väga uusi asju. Oli ka asju, mille peale ma polnud varem üldse mõelnud, aga päris mitmed olid siuksed, kus ta küsis, et noh, et see teema ja teine, et kas sa tead sellest? Ma ütlesin, jah, tean küll, aga miks sa ei tee siis? Ja siis ma kehitasin elgu, et ma ei tea, miks ma ei tee siis. Või siis olid seal taga sellised asjad, mida ma ise ei osanud märgata, miks ma ei tee. Et näiteks minu jaoks oli hästi oluline teadmine, et milline ebakindlus ja miksed hirmud olid minu jaoks, mis hoidsid mind tagasi, et mitmeid asju teha, mis mul rahalist tulu võiks tuua. Näiteks teadmine, et ma suudan kirjutamist õpetada. Ma olen nüüd ise olnud rohkem kui 2 nädalat, ehk siis juuli algusest saadik, see inimesest nõustaja rohkem kui 10 inimesele kirjutamise teemal. Ehk meil on käimas ühiskirjutamise kuu. Ma jagan kinnises Facebooki gruppis igapäev ühte videot kirjutamise kohta. Meil on online kohtumised, kus me räägime igaühe raamatutest. Enamus on neist inimestest on see esimene raamat, mida nad kirjutavad. Ja täna oli järjekordne kohtumine ja see on nagu See tagasi side, mis seal tuleb ja see, et sa näed, et inimesed saavad abi sellest, mida mina neile räägin, ma ei oleks ta arvanud. Kui ma poleks Kristiga kokku saanud ja ta poleks mulle öelnud, et tead, inimesed tahavad kirjutamisest ja kirjastamisest teada ja sul on neile midagi öelda või anda.
kui ma poleks seda kohta kuulnud, siis ma mõtleks siiani, et esiteks ma ei uskunud, et nii paljud inimesed tahavad kirjutada ise raamatut ja teiseks ma ei uskunud, et mina suudan seda õpetada. Ma olen väga pikalt olnud seltskonnas ja nagu inimeste keskel, kes ei loe minu raamatuid ja üldse väga raamatutest midagi ei arva. Ja siis tekibki see tunne ja teadmine nagu, et aga äkki see nagu ongi selline väga niši teema või pole nagu pole oluline või et see teadmine, mis mul on, et see pole oluline. Nii et see kohtumine ja see otse inimeselt saadud tagasi seda, et see, mida ma oskan, on tähtis ja seda keegi kuskil tahab ja vajab, et see oli see, mida raamat nagu ei ütle mulle. Aga inimene teisel pool lauda ütles mulle seda. Ja see on ka see, mis mina nagu praegu ise teistega edasi teen, et ma annan kirjutamise teel seda sama nõustamist, neid praktilisi teadmisi, mida ma olen oma 31 avaldatud raamatu puhul siis ise kasutanud. Ja ma ei teadnud seda enne, et need teadmised on kasulikud, kui ma näen nüüd teiste inimeste pealt, et nad saavad abi sellest, mida mina ütlen. Ma olen ise juba nii harjunud sellega, et see on normaalne, et see nii käib ju. See on normaalne, et sa nii tunned kirjutades või et sul selline koht tekib kirjutades. Et ma nagu olen unustanud ära, et kellelegi võiks olla abiks teadmine kas või, et see on normaalne. Nii et selle kuu ja praeguse või selle nädala või nagu mõistmine ongi, et see inimese käest saadud nõustamine või tagasi seda on hoopis midagi muud. Ja tuleb ka ära tunda, et kas oled seal maal, et minna kellegi juurde nõustamisele, kellegi, kes on siis targem. Sest väga palju seda tööd on, mis me saame ise teha tõesti raamatud lugedes, podcaste kuulates, nii palju materjali infot olemas, aga ühel hetkel jah, tuleb nagu mõiste aru saada, et kui sa oled valmis sealt edasi liikuma ja valmis saama sellist otsest tagasi sidet. Ja minu jaoks see kohtumine Kristi Saarega lõppes siis niiviisi, et ma läksin koju, võtsin oma 4-5 lehekülge, hakkasin need arvutisse ümber trükkima ja kohe moodustasin endale tegevusplaani. Ma tegin enda jaoks, avasin arvutis faili, mille pealkirjaks on heli raha käigud. Ja nüüd see viimase 2-3 nädala jooksul ma olen kirjutanud sinna 13 lehekülge siis arvutis. Sest ma iga päev kirjutan, mis ma teen, konkreetsed sammud ja plaanid, mida ma planeerin. Mu päevade osa on tohutult palju planeerimist on nüüd iga päev, sest lihtsalt ma valmistan ette pikemaid ja suuremaid projekte. Ma mõistsin selle kohtumisega ka, et kuidas suurem osa mu elust läheb nii-öelda tulekahjude kustutamisele. Ma teen neid asju, mis on kiiresti vaja, mis on käes, aga selline pikem vaade ja pikemad projektid, minu jaoks olid nagu need paari kuu projektid pikemad ja võib-olla aasta, aga praegu ma tõesti planeerin veelgi pikemat aega. Ma olen terve elu olnud selline plaanide tegija ja ettevaataja, aga nüüd ma olen seda veel rohkem. Et näiteks läks töösse tänu sellele, minu 50 täidetud unistust, selline märkmik. Sest peale seda Kristiga kohtumist ma ise hakkasin ka rohkem veel mõtlema ka unistuste teemal, et kuidas ja mis konkreetselt samme tuleb teha, et mingid unistused täita või üldse, mis on see, millest ma unistan ja mille jaoks mul üldse on vaja seda finantsvabadust või seda oma kapitali miljonit või nagu üldse kogu seda tulemust, milleni ma siis oma rahakäikudega peaksin jõudma. Ja see unistamine viiski jah selleni, et ma sain aru, et mul on vaja siis ühte märkmikut, kuhu ma saan unistused kirja panna. Ja see on samas üks samm minu rahakäikudest, kuna see on üks uus toode, mida ma saan tuua ja pakkuda neile, kellel võib-olla on sama mure, mis minul, et tahaks nagu konkreetseid samme teha oma unistuste täitmiseks. Nii et ma sain sealt kohtumiselt jah väga palju mõtteid, ma tegelen nendega igapäevaselt edasi ja minu jaoks põhiline oli just see mõistmine ja arusaamine, kui vajalik, ja kui teistmoodi on see inimnõustaja, kes võib sulle rääkida samu asju, mida sa raamatust oled lugenud, kes võib suunata su mulle raamatu juurde, nagu Kristiga tegi, andis mulle ka hoopis raamatu, et võta ja loe ühte raamatut. Aga see nagu, kuidas tuuakse kokku need sinu elu ja teooria, seda saab teha inimene, seda ei tee sulle ei raamatega, podcastega, midagi, mis sa kuulad ja mis on nagu enne olemas. Vaid see personaalne suhtlus ja personaalne suhtlemine. Ja tähtis on loomulikult vaadata ka seda, et see nõustaja või kuidas iganes seda kutsuda, et mentor, et oleks sinu jaoks mõistetavates piirides. Inimesed, kes tegelevad miljonitega või ma ei tea, mis suuremate summadega veel,
nemad ei oleks ilmselt minu jaoks minu praeguses hetkes need nõustajad, kes suudaks mind mõista. Kristitki ma pidin mitu korda tagasi tõmbama, et kuule, oota, nüüd ma ei saa sellest aru või ei tea seda, et see nagu see tasand peaks olema selline, et vali enda jaoks inimene, kes nagu on sinu jaoks mõistetav. Ehk ära arva, et sa pead kohe nüüd suutma mingi maailma tasandil nõustaja endale võtta või muidu pole üldse mõtet, vaid hakkagi kuskilt madalamast kohast pihta, sellisest, kes on sinust küll üle kindlasti on ja, aga see ei pea olema nagu, tõesti nagu maailma tasandil ei pea minema selleks, et sa saaksid väga-väga palju abi. Et leia keegi, kes on sinust parem, sinust targem, aga kes siiski on sinu jaoks mõistetav, et teil oleks veel sama keel, mida nagu siis rääkida. Nii, aga sellised on mu tänased mõtted ja see rahaprojekt, see minu enda rahakokkumine siis selles mõttes läheb edasi, et nüüdseks on olemas kohtumäärus, mis lubab mul lastel minna Tallinnasse kooli õppima, mis tähendab seda, et on mõtet edasi tegutseda, edasi pingutada neil teemadel ja Tallinna elamise nii-öelda kinnimaksmiseks raha koguda. Aga nagu varem on öeldud, see projekt, see väljakutse ei ole mõeldud selleks, et igapäevast elamist kinnisel maksta, vaid just, et seda nii-öelda meelerahu fondi koguda, sellist tagalat, kus saab siis võtta raha siis, kui midagi peaks juhtuma, et ei saa igakuiste kulude jaoks sissetulekut ei ole näiteks on ja või on väiksem. Või need samad need elektriarved, millest räägitakse, et mis on alles tulemas ja mis meid ees ootavad. Et see puhver on nii-öelda selle jaoks, mitte see ei ole siis igakuiste kulude tasumiseks. Aga ma loodan, et sellest tänasest mõttest oli sinu jaoks kasu ja kuna ma ise olen nagu nii tohutult praegu sellel lainel jälle uuesti korralikult, siis ma püüan nüüd kiiremini ja rohkem ka enda sammudest anda tagasisidet, mitte olen kord kuus nippiraamatus, vaid siis ikka veel tihemini. Nii et aitäh sulle ja järgmise kohtumiseni!